إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله وآله وصحبه وأزواجه وذريته وأتباعه الكرام. الفاتحة. اهدنا الصراط المستقيم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid din wad dunya wal akhirah. Hukmul maniyyi, hukum tentang air mani. Iya kah? Oh, di atasnya kah? Hukmul madhi wal wadji, hukum tentang air madhi wal wadji dan air wadi. Lain iwak wadi lain. Hukum tentang banyu madhi dan banyu wadi. Najisani, najis keduanya. Kal bauli, seperti kencing. Bayan qudhani, maka membatalkan keduanya madhi dan wadi itu al wudu'a, akan wudu. Madhi itu biasanya ketika naik syahwat namun kada sampai had nang terlalu. Itu biasanya misalnya kita ini kayak begini bukan calubuk, ada ini hukum bang ini. Nah, kita misalnya melihat ada hal-hal nang mengundang syahwat, lalu tiba-tiba dang sanak nang halus nang di bawah ini bergerak. Nah, tapi kada tegang, kada sih nang dang sanak nih, ada anu benar toh, cerut ja keluarnya perlahan, ada mulut bukan cerut keluar. Nah itu madhi. Nah, keluarnya itu amun nang tegang mencurat, nah itu mani nih tuh, menimbak nih tuh. Tapi kalau misalnya kita melihat biasanya misalnya melihat apa tiba-tiba si utuh halus nih nah bereaksi, nah lalu asa ada penang keluar periksa dasa ada cairan putih bening likat. Nah itu madhi. Batal udun itu. Dan najis harus dibasuh. Ibaratkan salawar najis karena mutan najis, salawar itu sudah mutan najis karena najis itu. Wal wadi, wadi bang, wadi itu biasanya imbah kita begawian barat. Biasanya imbah kita begawian barat, gotong royong, angkut batu, macam-macam. Nah, lalu kita biasanya pas bakami ada nang keluar cairan kantal, karuh. Lain jangan karuh, lain karuh. Nah itu wadi itu najis juga. Tahu kalau sudah kira-kira jangan pura-pura kada tahu. Pengalaman. Hukmul maniyyi, hukum banyu mani. Fihi, pada banyu mani itu salah satu aqwalin, 3 pendapat. Jangan tahu di banyu maninya aja hukumnya napa, ada tahu karena ada mengaji.
mun banyu maninya kenal benar hukumnya bang kada tahu. Nah, hukum banyu mani 3 pendapat. Yang pertama, maniyyu jami'il hayawanati thahirun. Pendapat pertama, maniyyu jami'il hayawanati, banyu mani seluruh hewan termasuk manusia. Hewan juga al-insan hayawanun natiq. Manusia itu adalah binatang yang bisa berpikir. Jadi hewan itu manusia masuk juga hewan. Cuma bedanya manusia lawan yang lain, manusia bisa berpikir. Al-insan hayawanun natiq. Bermula banyu mani seluruh binatang tahirun suci. Suci. Illa kecuali maniyal kalbi, maninya anjing, wal khinziri, maninya babi, wa far'i ahadihima, dan peranakan salah satu dari keduanya. Peranakan babi anjing, misalnya anjing kawin lawan kambing, babi kawin lawan sapi misalnya, atau anjing kawin lawan manusia misalnya, walaupun beranak manusia tetap itu najis. Wahwa bermula pendapat pertama itu qaulul Imamin Nawawi, adalah pendapat dari Imam An-Nawawi. Wahwa, dan itu pendapat pertama, al-mu'tamadu, yang mu'tamad, yang kuat. Jadi pendapat yang mengatakan seluruh mani dari hayawan suci, termasuk manusia, kambing, sapi, macam-macam, asal itu binatangnya suci aja, selain anjing dan babi, maka itu suci. Maka itu suci. Itu pendapat yang pertama, nang mu'tamad. Yang kedua, maniyul adami, banyu mani manusia, tahirun suci, wa maniyyu ghairihi, dan banyu mani selain manusia, najisun, najis. Walaupun bukan anjing babi, banyu mani sapi, banyu mani kambing, banyu mani unta, najis. Pokoknya nang suci itu banyu mani manusia aja. Wahwa bermula ini pendapat nang kedua, qaulul Imamir Rafi'i, pendapat dari Imam Rafi'i. Nah, jadi mana di antara dua pendapat tadi nang mu'tamad, yaitu pendapat Imam Nawawi. Jadi dalam ilmu fikih, dalam bab fikih lah ngatakan, bila ada beda pendapat antara Imam Nawawi dan Imam Rafi'i, maka lebih dimuktamadkan pendapat Imam Nawawi. Jadi kalau ada di antara dua imam nih, pendapat Imam Nawawi lawan Imam Rafi'i berbeda, itu nang lebih diperpegangi adalah pendapat Imam Nawawi. Nah, ini contoh, pendapat Imam Rafi'i, banyu mani itu suci, banyu mani manusia aja, nang lain najis walaupun bukan anjing babi. Nah, itu pendapat Imam Rafi'i. Ada pendapat Imam Nawawi, seluruh mani suci,
baik dari manusia atau dari hayawan yang lain selain anjing babi itu suci. Kenapa sebabnya? Di antara dua imam ini lebih diutamakan pendapat Imam An-Nawawi, lebih dipilih Imam An-Nawawi. Nah, dalam manaqib disebutkan bahwa ketika Imam Rafi'i mengarang kitab, Imam Rafi'i itu mengarang kitab Muharrar, diringkas oleh Imam Nawawi Minhaj. Kemudian dari Minhaj itu macam-macam pensyarah. Imam Ibnu Hajar mensarahkan kitab ngarannya Tuhfatul Muhtaj Syarah Minhaj. Imam Ramli menyusun kitab menjelaskan isi Minhaj ngarannya Nihayatul Muhtaj. Imam Khatib Syarbini mensarahkan kitab Minhaj ngarannya Mughnil Muhtaj. Kemudian lagi Minhaj itu diringkas oleh seorang imam Abi Zakaria Al-Ansari ngarannya Manhaj. Luar biasa, ulama-ulama Syafi'i ini luar biasa, ulama-ulama penganut mazhab Syafi'i ini luar biasa. Jadi nang mulai zaman Imam Syafi'i mulai sampai akhir zaman nang benang menyebar banyak kitab-kitab itu adalah dari kalangan mazhab Imam Syafi'i. Banyak menyusun kitab tentang fikih Syafi'i yang ini. Jadi Imam Rafi'i waktu mengarang kitab itu pajah lampu. Nah, pajah lampu lalu menyala pulpin sidin. Nah, pulpin nang menyala, pulpin nang menyala Imam Rafi'i ini. Nah, menyala pulpin, Allah menimbulkan karamat dari pulpin Imam Rafi'i, dari pena Imam Rafi'i menyala, memancar cahaya nang menerangi ruangan sehingga Sidin Kawa melanjutkan mengarang kitab Sidin. Dan Allah tuh menimbulkan karamatnya tuh. Tuh Imam Rafi'i pulpin nang menyala. Nah, kemudian Imam Nawawi waktu mengarang kitab tiba-tiba pajah lampu juga. Lalu timbul cahaya yang menerangi ruangan-ruangan itu. Dari mana datangnya cahaya itu? Sekalinya dari jari Sidin, dari tangan Sidin. Jadi kalau Imam Rafi'i itu dari pulpen, Imam Nawawi jari nang bercahaya, jari jemari nang menjadi sumber cahaya. Nah, di situ napa hikmahnya Allah menghendaki itu. Imam Rafi'i dikehendaki Allah karamat Sidin bercahaya pulpen. Imam Nawawi dikehendaki Allah nang bercahaya jariji. Nah, di sini isyarat dari Allah bahwa kalau terjadi perbedaan pendapat antara dua imam ini, maka diutamakan pendapat Imam Nawawi. Dalam Alfiyah dikatakan oleh Imam Ibnu Malik, wa bi ikhtiyarin la yaji'ul munfasil idza ta'atta ayyaji'al muttasil. Nah, itu Alfiyah tuh, Alfiyah Ibnu Aqil bin Hikam tuh. Wa fi ikhtiyarin la yaji'ul munfasil idza ta'atta ayyaji'al muttasil. Dan pada waktu ikhtiari, waktu normal, bukan waktu darurat syair, bukan. Waktu normal itu, waktu biasa itu kada boleh damir munfasil. Apabila damir muttasil bisa masih kawa. Kalau masih kawa kita menggunakan damir muttasil, kada boleh
menggunakan damir nang munfasil. Muttasil napa? Nang terhubung. Munfasil napa? Nang terpisah. Contoh, bila kawahaja darabtuka, itu berarti itu muttasil. Darabtuka ada boleh darabtu iyyaka. Kalau kawahaja darabtuka, kenapa darabtu iyyaka? Darabtuka muttasil, darabtu iyyaka munfasil. Ada boleh darabtu iyyaka, harus darabtuka. Itu menunjukkan bahwa yang muttasil, yang terhubung lebih utama daripada yang munfasil, yang terpisah. Jariji terhubung, sementara pulpen munfasil terpisah. Maka lebih utama karamat nang muttasil. Jariji sidin nang menyala Imam Nawawi, berarti karamat sidin lebih tinggi daripada karamat nang saikong, yaitu nang pulpen, karena pulpen munfasil. Nah, itu hikmahnya Allah menuakan karamat berbeda, itu akhirnya dipahami oleh ulama-ulama sesudah mereka itu, sehingga dalam bab-bab keilmuan bidang fikih, kalau terjadi perbedaan antara dua imam ini, Imam Nawawi dan Imam Rafi'i, maka lebih diutamakan pendapat Imam Nawawi. Wa bi ikhtiyarin la yaji'ul muttasil wa bi ikhtiyarin la yaji'ul munfasil idza ta'atta ay yaji'al muttasil. Tadi alfiyah ada. Apa lagi kalau alfiyah? Alhamdulillah alfiyah. Apalan tuh? Jangankan alfiyah, anunya mukaddimahnya aja gini. Nih, orang Bahari Jurmiyah hafal, Mutammimah hafal, alfiyah hafal. Kalau guru Saman mulia, guru Saman bujang, guru Saman itu sidin hafal alfiyah tuh, hafal alfiyah tuh. Nah lah, bukan hanya mulai awal sampai akhir, berbalik mulai akhir sampai awal sidin gak pak? Daripada hafalnya tuh. Orang Bahari tuh ada Bahari guru Saman. Mun kita nang qala Muhammadun wa ibnu maliki Ahmadu rabbi Allah khaira maliki musalliyan ala nabiyil mustafa wa alihil mustakmilin asyarafa wa asta'inullah fi alfiyah maqasidun nahwi biha mahwiyah. Napa lagi jar? Nunin. Artinya tuntutlah ilmu sampai diri merasa bungol. Itu bujur. Nah ini bujur nih pada hubungan guru-guru kita, menuntut ilmu tuh sampai seorang merasa bungol. Bila merasa pintar kada sampai lagi ilmunya kada sampai. Kayak apa merasa bungol tuh? Banding, pandang ke atas. Itu caranya nih tuh, pandang ke atas. Banyak ulama-ulama yang hafal kitab ini, hafal kitab ini, hafal kitab ini banyak. Mun seorang kitab nang tipis saja kadis hafalan. Jangankan kitab hadis Bukhari, jangankan kitab hadis Riyadhus Shalihin, Arba'in Nawawiyah aja kada hafal. Di Jawa tuh Habib Abdullah bin Abdul Qadir Balfaqih sidin hafal, Bukhari hafal, Muslim hafal, Abi Daud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah hafal. Habib Umar bin Hafidh itu sidin begelar musnid sekarang nih. Napa ngarang? Karena Al-Hafidh, Hafidh itu napa? Al-Musnidul Hafidh, musnid lagi Hafidh. Hafidh itu napa? Nang hafal 100.000 hadis.
dengan sanad-sanadnya, lalu musnid sampai ke Nabi. Ibnu Umar 100.000 hadis tuh mencakup Bukhari, Muslim, Abi Daud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah. Tuh gini masih belum cukup 100.000. Ada kita nih, jangankan itu Arba'in Nawawiyah 40 hadis saja ada hafal, tapi sombongnya luar biasa. Sombongnya luar biasa, merasa alimnya, merasa berilmu, lalu hendak minta hormati. Bila orang ada menghormati sakit hati. Bila orang tuh ada menghormati sakit hati halal. Napa nang disumbungakan napa? Hah? Marasa harat lawan nang apa? Marasa harat lawan ilmu kah? Ilmu aja injaman orang. Saalim-alimnya orang, bila guring bungolnya ngaran injaman bang. Orang alim tuh guring takuniha 1 tambah 1 berapa tak? Udah kau lagi jawabnya. Jadi ilmu itu kan yang disemuakan. Nah hanya titipan itu. Lawan nang amun kita akui wayahin ini nang bujur-bujur alim tuh apa ada lagi nih. Wayahin ini cuma sekadar tukang kisah aja, tukang baca akan aja nih, baca artiakan jelasakan sesedikit. Sebab al ilmu fis sudur la fis sutur. Ilmu nang sebenarnya tuh nang di dada, nang di hati, bukan pada nang tulisan ini. Amun tulisannya kada lagi, ayo ini nah kitabnya tutup nah kau lagi bacakan bang nang di dalam kitab nang ini mana kawa. Daripada bodohnya kita nih ilmu nang semacam itu kah anak. Jadi sebab kita berharap ilmu nang itu kah nama Allah kita hendak bertinggi-tinggi pada orang, merasa harat pada orang. Ilmu nang kaya itu kah nang kisahnya aja ngaran nih kisahnya aja ilmu nang maulah kita hendak dihormati orang, hendak dimuliakan orang. Berharap lawan apa? Lawan kebungasan. Banyak nang bungas pada seorang. Banyak nang bungas pada seorang. Kayaknya sebunga-bungasnya orang tuha aja tuh juga. Sebungas-bungasnya orang ini tuha aja tuh. Lawan bila bungas kayak apa aja, bila bunga guring ada bungas lagi. Apalagi nah hartan mahajan di WC. Gini ini tuh. Harta. Banyak nang sugih pada kita. Namun besok amun dianggap orang sugih juga tuh. Karun, tahulah Karun. Tahulah di Karun. Ada tahu? Ada tahu? Bujur-bujur nah. Inna Qarun kana min qaumi Musa fabagha alaihim wa atainahu minal kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usbah ulil quwwah. Latanu bil usbati ulil quwwah. Inna Qarun min qaumi Musa. Qarun itu bagian daripada kaum Nabi Musa. Hendak tahu di Qarun itu bagian daripada kaum Nabi Musa. Bahkan menurut riwayat
Qarun itu dulunya orang yang sangat alim, bahkan di Bani Israel itu nang hafal Taurat cuma 3. Nang hafal Taurat itu cuma 3, Nabi Musa, Nabi Harun lawan Qarun. Nang lain pada nang itu tuh kadena hafalnya Taurat tuh. Walaupun sekarang tokohnya Yahudi, pimpinan agama Yahudi, siapa anak pendeta-pendeta Yahudi sampai sekarang kadang kaunya menghafal Taurat tuh. Injilnya kah? Nah, ini bedanya lawan Al-Quran. Kalau Al-Quran tuh dasar dijamin Tuhan untuk mudah dihafal bagi nah hendak menghafal. Ya nang siapa nang Naja kan itu di anu tuh Naja ngarannya itu nang stabilitas tuh apa orangnya kekurangan apa tuh pada kau berjalannya lumpuh kalau tuh lumpuhnya tuh bakal siruda tuh besambat bianunya model nang anu itu 8 bulan aja nya hafal Quran 30 juz lawan mutkinnya nang kuat hafalannya 8 bulan aja mah hafal. Daripada mudahnya Al-Quran dihafal bagi nang hendak. Namun kitab-kitab lain tertentu orangnya nabi-nabinya aja nang hafal kayak Taurat tuh nang hafal tuh apa Nabi Musa, Nabi Harun lawan Qarun. Jangan Nabi Qarun. Nabi Musa, Nabi Harun, Qarun. Hati-hatilah. Lalu si Qarun ini dia diuji Tuhan dengan harta yang luar biasa. Wa atainahu minal kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usbah ulil quwwah. Kami datangkan Qarun itu harta yang mana kunci perbendaraan hartanya itu 70 hikung maangkat kauyuhan. Kuncinya tuh dalam pati 70 maangkat kuncinya ono patinya nih toh 70 orang keberatan masih banyakan sugih jak Qarun nih. Maka kuncinya dari emas sebulan, kunci gudang dari emas. Kuncinya aja sudah menyugihkan orang cakap tidak, belum nang isi gudangnya nih toh. Ma inna mafatihahu kunci-kuncinya aja latanu ubil usbah menyusahkan orang banyak. Usbah itu sampai 70 orangnya paling banyak, mulai 20 sampai 70 usbah. Ada sugih pada Qarun disuruh Nabi Musa artinya bejakat lah jatuhun innama utituhu ala ilmin indi. Kamu saya kada kau bercampur lawan dia kok mau urusan waninya sudah lawan Nabi Musa, waninya si Qarun Nabi Musa marasanya sugih, marasanya mampu, marasanya di atas dari Nabi Musa. Karena Nabi Musa hidup sederhana aja. Qarun kharaja ala qaumi fi zinatih, keluar atas kaumnya pada perhiasannya, menampakkan kesugihannya. Disuruh untuk menunaikan zakat, qala innama utituhu ala ilmin indi. Musa, aku ini diberi Tuhan kelebihan harta ini bukan karena sebab engkau, tapi ala ilmin indi, karena memang ilmuku, kebisaanku, kepandaianku. Qarun juga merasa hebat. Akhirnya timbul kada beradab dengan perguruan seorang, yaitu Nabi Musa alaihissalam. Ini hati-hati. Ini sekali lagi hati-hati masalah adab lah. Ini perlu ditekankan karena al-adab fauqal ilm. Adab itu di atas ilmu. Ngatakan
Man laisa lahu adab fahuwa dhab. Siapa kada beradab maka biawak. Itu dalam risalah Muawanah, dakala ujar Imam Abdullah Al-Haddad. Setiap orang beradab pasti berilmu, tapi orang yang berilmu belum tentu beradab. Bila hendak berkah, adab diutamakan. Adab diutamakan. Ini Qarun ini orang alim nang apa lagi? Qarun ini orang nang alim luar biasa. Matinya wani mengatakan innama utituhu ala ilmin indi. Itu Al-Quran. Dan satu-satunya nang bukan nabi nang hafal Taurat hanya Qarun. Nang lain nang hafal Quran Nabi Musa, Nabi Harun. Tapi apa gunanya? Ketikanya ketulahan Nabi Musa, apa gunanya? Ilmunya apa gunanya? Hartanya apa gunanya? Fakhasafna bihi wa bidarihil arad. Kami tenggelamkan dengan si Qarun dan dengan istananya, dengan hartanya ke dalam bumi. Apa gunanya apa? Marganya apa? Nah kuncinya apa? Kada beradab dengan gurunya. Itu Nabi Musa alaihissalam. Merasa berharta, merasa pintar beilmu. Innama utituhu ala ilmin indi. Berarti merasa beilmu. Kuncinya kenapa mati Qarun tuh kayak itu nah? Kada beradab. Nah apa gunanya? Ilmunya kada ada gunanya. Bisakah ilmu Qarun hafal Taurat nah itu menyelamatkan Qarun sehingga nya kada jadi tenggelam? Ada kawa. Hartanya nang begitu banyak, kawakah menolong si Qarun? Kada kawa. Bila sudah tenggelam sampai kiamat tenggelam. Jadi Qarun sampai kiamat merusut ke dasar bumi satumbang awak sampai kiamat, sampai kena ke neraka. Huququl ustaz la taubatalah. Durhaka lawan guru itu kada ada tobat. Ada kawa kita lawan Allah Ta'ala minta ampun, astagfirullah sejuta kali minta ampun lawan Allah Ta'ala. Ada kawa lain itu jalan itu lain itu. Jalannya kayak apa jalannya? Minta ridha, minta halal, sehingga guru nang kita kecewakan tuh ridha lawan kita. Itu aja kuncinya sebutik. Jadi kita pribadi nih bila berdapat lawan guru, kita minta dua aja, minta doa, minta ridha, minta doa, minta ridha. Karena ada sedikit waktu awal pembangunan Bungin nang ini isu-isu di luaran nang sampai ke telinga guru tentang kita nang ini, sampai kita nih dicap orang durhaka lawan guru kita nih. Tapi kita kada pernah datang nusidin tuh hendak klarifikasi pembelaan diri, apalagi nang cagaran berdusta untuk membela diri itu ada. Kita cuma datang nusidin minta ridha, minta doa, minta ridha, minta doa. Sampai nang benyumatan ini pemencaran lawan sidin tuh. Sampai kita mencium betis sidin tuh nah. Ada kita hendak nang artinya ulun dipitnah aja ini ada. Nah, guru tahu aja. Napa nang sebenarnya tuh tahu. Ini kebanyakan orang nih. Ini bukan menyumpalang lah, bukan menyumpalan nang sia-sia lah. Kalau misalnya menyimpang ke mana aja si din dia. Ini bukan ini Allah menggerakkan muntung kun ini nah.
Dan adakah aku ini tekanan ininya napas ini nah. Ini bukan aku sengaja, ini Allah menggerakkan ini. Tapi napa nong kesampaikan ini memang untuk bermanfaat bagi baritaan, terutama para santri-santri, para diwan guru, ya juga diwan guru, santri siapa, jangan merasa berilmu, jangan merasa punya kelebihan dengan ilmu tuh jangan. Tuntutlah ilmu sampai seorang menjadi bungol. Itu pasan guru sekumpul. Amun seorang nih menuntut ilmu lalu merasa alim, apalagi merasa alim pada perguruan, ketulahan itu. Ketulahan. Apalagi nang sampai nang lawan apa merasa harap pada perguruan itu, ya tak. Mana adabnya? Ada nang menyumpalang nang lain menyumpalang pandir kisah nang belucu-lucu, kisah sepaloi ada gunanya belucu-lucu, ada nang ini serius, ada serius nih. Menyumpahi kada juga ini mamadehi lah, bukan menyumpahi kamu ketulan dia kok mudahan mati jadi batu, ada itu. Ada nih mamadahi, jangan sampai kayak itu. Bukan berarti santri bung ini ada, mudahan kadada. Kadadanya nang kadadanya kada beradab, mudahan beradab barataan. Mudahan baik barataan. Mudahan dapat ilmu nang manfaat barataan. Itu nang diharapkan tuh. Jadi kayak apa kita merasa bungol tuh, ya deh. Artinya kita pandang ke atas banyaknya orang-orang bahari nang alim benar nih tuh, nang hafal alfiyah, hafal jurmiyah, hafal hadis ini. Ampun kita pribadi kita rasakan jangankan menghafal nang itu, menghafal arba'in aja gin lucut. Mun kita pribadi alhamdulillah, artinya sawat diberi Tuhan model hafalan juga, hafalan Quran, hafalan. Tapi itu kada bujur hafal juga, misalnya hendak jadi imam tarawih, misalnya sahajus tuh dilancari dahulu kan, sahajus itu tunggal jus amun orang yang bujur hafal Quran lu kada perlu beli lancaran lagi nya, sama laman sanggup jadi imam Quran sahatam kayak di Temburun itu, kayak di Temburu tuh sama laman sahatam Quran ke 30 jusnya sama laman. Amun seorang jadi imam sahajus Quran aja kan lucut melancarinya, daripada nang uyuhnya tuh seorang merasa aja juga, merasa aja. Oh aku sombong lon hafalan Quran, kada apa-apanya hafalan seorang nang ada nang ini. Orang di luar sana banyak nang sekali berdiri jadi imam ke 30 jusnya kawa orang baca Quran. Amun seorang apa hendak jadi imam tuh dilencari dahulu. Nah, aku sudah jadi imam di berapa itu sabulanan tuh aku sorangan jadi imam tuh. Udah serba hafal nih tuh, tapi lucut. Jadi besukan sekali lo baca Quran sahajus lu Quran dulu besukan tuh. Kaina tengah hari kena mulai belepas Quran tuh. Kaina jadi mbah maghrib kena baca pulang Qurannya itu tuh nang gimana nang kada ingatnya. Jadi hitungannya tuh 3 juz. Lawan jadi imamnya 4 juz sehari baca Quran. Itu jadi boleh balik.
daripada uyuhnya hafalan seorang nih, nang itukah nang dibanggakan, nang itukah nang jadi disombongakan. Jadi bila orang ada menghormati seorang katulahan nih kan, tulahan itu kah ada nang kawa disombongakan nih, ada apalagi memandang asal kejadian seorang daripada Banyumani juga. Bujur Banyumani suci tapi rigat kada? Rigat kada? Nah, amun saurannya asalnya dari sesuatu nang rigat, kemudian kemana-mana membawa nang rigat ya ngarannya bahkan najis, nang menutupi ini kulimbit aja, takuya kulimbit, darah nanah najis, apalagi taburahanan dalam parut nang ini nih makin najis. Daripada rigatnya manusia nih sekiranya jadi orang sombong nih, daripada rigatnya manusia walaupun Banyuman itu suci aja tapi rigat, daripada rigatnya manusia nih hendak kita menyadari sekiranya jadi orang sombong. Kada kau nang kau disemuakannya kita nih harta banyak sugih karun tadi, ilmu banyak nang alim pada seorang apa. Napa aja makanan nang masuk ke awak kita bila sudah tak masuk jadi rigat, bila tak keluar najis, bila tak keluar najis, walaupun keluar jalan muntong kita makan muntah najis tak tuh nang jalan muntong keluarnya. Amun jalan bawah bang napa hukumnya? Suci kah? Napa hukumnya menjalan bawah? Maginnya najis. Berarti amun kayak itu kita nih taharat musang. Taharat musang. Musang tuh kopi dimakaninya mato dihirakannya. Ada bigi-bigi kopi nang kada pacah masih nang baik masih itu mutan najis saja nih tuh, ada najis tapi kena najis diberesihi, dipacah, dikeluarkan anunya bigi yang nang isinya nih tuh, itu sin larangan kopinya, ngarnya kopi luwak nih tuh, kopi maluak, duitnya nama luwak. Nah pas secangkirnya 1 juta ada, secangkir aja. Namun kita manusia makan kopi keluarkan siapa nakon? Ayo. Kemudian lagi yang ketiga maniyul adamiyyi, mani manusia. Wa maniyu kulli hayawanin makulin, mani setiap binatang yang dimakan itu tahirun suci. Tapi bujur suci tapi rigat. Wa maniyu ghairil makuli, mani nang kada bisa dimakan bang kayak mani kucing, mani harimau itu najisun. Najisnya pendapat ketiga nih mani manusia, mani setiap binatang yang bisa dimakan nang kayak sapi, kambing itu suci. Mani selain nang kada mani binatang nang kada bisa dimakan itu najis. Nah jadi hukum mani itu ada 3 lah. Pertama pendapat nang mu'tamad yaitu pendapat Imam Nawawi, mani seluruh binatang suci kecuali maninya anjing dan babi, itu 1. Nang kedua pendapat Imam Rafi'i, mani manusia suci, mani selain manusia najis, itu pendapat Imam Rafi'i. Nang kedua nih artinya nang suci itu mani manusia aja, nang suci itu mani manusia aja, mani selain manusia walaupun binatang nang bisa dimakan kah, nang kada bisa dimakan kah, walaupun selain anjing dan babi kah, pokoknya bila mani selain manusia hukumnya najis. Itu pendapat kedua. Nang ketiga berinci lagi, mani manusia, mani binatang yang bisa dimakan suci, mani binatang yang kada boleh dimakan hukumnya najis, hukumnya najis. Itu perinciannya.
Nah, kemudian hukmul baidhi, hukum hintalu. Nah, napa hukum hintalu? Man, hintalu biawak napa hukumnya? Hintalu iwak napa? Hintalu buaya napa? Napa lagi hintalu ular napa? Hintalu cacak napa? Nah, ada hukumnya nih tuh. Pokoknya hukum sembuhan hintalu napa hukumnya? Wallahu a'lam. Pesair. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala khabiri ya Nusayman an mughram syadhi wa khabiri ya Nusayman an mughram syadhi wa ashika
رشد والهان خبر يا سوان خبر يا سوان رشد والهان رشد والهان خبر يا سيفان خبر يا سيفان عم مغرم شادي والهان عم مغرم شادي والهان خبر يا سيفان خبر يا سيفان عم مغرم شادي والهان عم مغرم شادي والهان Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi'ulumi. Thaminan, yang ke-8 dari keistimewaan umat Rasulullah, kaunul Masih Isa, keadaan Al-Masih Nabi Isa alaihissalam, min afradi hadhil ummah, termasuk bagian daripada ini umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa benar Nabi kita nih, makam sidin itu begitu tinggi, sampai Nabi Isa aja itu bagian daripada umat sidin aja. Inna min afradi hadhil ummah, sesungguhnya termasuk bagian daripada ini umat, nabiyan azima, seorang nabi yang agung, min ulil azmi, daripada nabi ulil azmi. Kan paling mulia nabi itu nabi ulul azmi.
Ulul azmi orang yang punya ketabahan luar biasa dalam menghadapi umat. Ulul azmi itu ada 5: Rasulullah, Nabi Ibrahim, Nabi Nuh, Nabi Musa, dan Nabi Isa. Itu ulul azmi itu. Nabi kita paling mulia dahulu, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Nuh alaihissalam. Nah, Nabi ulul azmi nang itu toh, itu ada nang termasuk bagian daripada umat Rasulullah. Siapa? Wahwa Nabi nang agung nang termasuk ulul azmi teh, nang termasuk umat Nabi Al-Masihu Isa alaihissalam, Nabi Isa alaihissalam. Fa innahu, maka bahwasanya Nabi Isa hina yanzilu, ketika turun ke bumi, yakunu adalah Nabi Isa min hadhil ummati, daripada ini umat, ittifaqan, dengan kesepakatan ulama. Kada khilaf pendapat nenek, kada ada beda pendapat, ittifaq, sepakat ulama mengatakan bahwa Nabi Isa itu bagian daripada umat Rasulullah ketika sidin turun untuk kedua kali. Ini Nabi yang masih hidup itu ada 4, 2 di bumi, 2 di langit. Nang di langit Nabi Idris dan Nabi Isa. Cuma Nabi Idris tetap di langit, meninggal di langit sidin. Nah, ada Nabi Isa turun ke bumi kena akhir zaman, ketika menjelang kiamat turun ke bumi kena bebini sidin sawat di bumi itu, meninggal dipatak di raudhah. Di raudhah mati ada di raudhah itu ada tarang lapang masih. Nah itu tempat makam Nabi Isa kayaknya di situ, di raudhah di Madinah tuh kan, di raudhah Madinah tuh nambah makam di situ Rasulullah, Abu Bakar Siddiq, Umar. Nah ada lagi lapang luas tuh, itu sagan makam Nabi Isa alaihissalam. Jadi Nabi Isa tuh kena turun ke bumi, meninggal di bumi. Ada juga Nabi nang masih hidup di bumi, sampai ini di bumi orangnya masih, dan saben tahun bahaji bertamu, yaitu Nabi Ilyas dan Nabi Khidir alaihissalam. Nabi Ilyas itu mengurusi daratan di gunung-gunung. Jadi kalau kita tersesat di hutan atau di gunung, Fatihah hadiahkan Nabi Ilyas alaihissalam. Ada Nabi Khidir itu mengurusi lautan itu ditugasi Tuhan mengurusi lautan. Jadi kalau ada orang yang mati lamas, maka ada sindapatan mayatnya, itu tugas Nabi Khidir mengurusi, mematak, menyembayangkan. Tugas Nabi Khidir pokoknya di lautan situ. Itu Nabi Khidir. Berkata ulama, siapa tahu gelar Nabi Khidir, kunyah Nabi Khidir, ngaran Nabi Khidir, ngaran abah Nabi Khidir, tahu ingat inya, insyaallah berkat syafaat Nabi Khidir, mata alal Islam, dia akan mati dalam keadaan tetap memeluk Islam. Jadi tahun ini harus tahun ini nih. Saya kira insyaallah berkat kita tahu itu, kita akan meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Jadi siapa ngaran Nabi Khidir? Balya. Siapa ngaran abah Nabi Khidir? Malkan. Balya
bin Malkan. Kalau hendak tarus ke atas, Balya bin Malkan bin Arpaksyad bin Sam bin Nuh alaihi salam. Tapi itu ada wajib, ada enggak? Nah, jadi Balya bin Malkan itu aja gen. Kalau ke atas bin Arpaksyad bin Sam bin Nuh alaihi salam. Jadi Nabi Khidir itu benar tuh, sampai sekarang masih hidup orangnya. Karena sidin meminum ma'ul hayat, banyu kehidupan. Jadi Nabi Khidir ini kena meninggal ketika Al-Quran diangkat. Jadi kita besukan tuh bukai Al-Quran. Sebelum, apalagi nang di luaran nih hidup, sebelum buka HP, buka status, buka WA, Quran dulu dilihat ada kada tulisannya. Karena suatu ketika kayaknya Quran ini tinggal lembarannya aja lagi, tulisannya diangkat Tuhan, dan itu tanda kematian Nabi Khidir alaihissalam. Jadi tampulu Quran masih ada tuh. Jadi orang bahari itu besok kanan mohon goreng buka Quran, ya ada masih tulisannya. Alhamdulillah, bersyukur dibaca Qurannya barang salambar. La yashba'ul mu'min minal Quran. Kada akan kenyang orang beriman tuh daripada membaca Al-Quran. Akan selalu lapar dengan Al-Quran. La yahjurul Quran illa munafiq. Kada akan menjauhi Quran kecuali orang nang munafik, orang nang ada dalam dirinya sifat munafik. Siapakah orangnya? Guru kah statusnya? Kiai kah? Biar haji sudah kiai haji, al-alim, al-allama, asyikh. Tapi lawan Quran kada membaca. Bila Quran kada membaca bila kita nih, apalagi bosan lawan Al-Quran, kita mesti takutan ini. Kalau berarti akunya ada sifat nifak dalam diriku. Nang lebih kita takutan lagi, orang nang membaca Quran tuh orang nang dipandiri Allah Ta'ala. Bila kita kada mau membaca Al-Quran barang seayat dua ayat, berarti Allah Ta'ala kada hendak memandiri aku. Berarti Allah Ta'ala kada hendak berpandiran lawan aku. Yang perlu kita pikirkan juga kayak ini cara berpikir tuh nang menggerakkan muntung kita siapa? Allah Ta'ala. Sehingga kita kau berungap, kau berbacaan, kau menuturkan huruf demi huruf, ayat demi ayat Allah. Ya kada? Berarti kalau kita ditegah Tuhan, kada ada taufik Tuhan untuk membaca Al-Quran, berarti Allah, bahasa kita kada sudi, Allah Ta'ala kada sudi untuk memberikan kita pertolongan sehingga muntung kita nang ini nih bisa menuturkan kalam-kalamnya. Bahasanya napa? Allah kada sudi kalamnya nang mulia, Allah kada sudi kalamnya nang suci, Allah kada sudi kitabnya nang suci diucapkan oleh muntung kita nang rigat nang najis nang ini. Allah kada sudi bepandiran lawan kita. Allah kada sudi kalam-kalamnya diucapkan oleh muntung kita nang penuh dusta nang ini. Rigat benar muntung kita nih mendustai orang, menggibah orang, menguyak orang. Ini nama Allah muntung itu tertegah daripada membaca Al-Quran. Pak. Jadi orang bahari begitu bangun goreng buka Quran, oh ada tulisannya, bersyukur menangis baca Quran salambar barang atau setengah lambar kah?
Dan itu karena akhir zaman memang terjadi itu, di mana ketika kita membuka lembaran Al-Quran kada ada lagi tulisannya, karena memang Allah angkat tulisan nang itu, Allah angkat. Dan itu tanda Nabi Khidir wafat. Jadi Nabi Khidir itu ngaran sidin Balya bin Malkan, ngatakan galar Khadir atau Khidir itu galar Khidir atau Khadir. Khidir itu galar hijau artinya, karena sini bila duduk di mana aja jadi hijau, nang tanah gersang, nang rumput nano hijau. Dan galar sidin itu Khidir menghijaukan. Itu kunyah tuh Abul Abbas. Nah ini kunyah tuh semacam gelarnya, cuma kemudian abu-abu. Itu memang kunyah sidin itu. Nah, misalnya kayak Abdurrahman bin Sakhar itu kunyah sidin Abu Hurairah. Ngaran sini siapa? Abdurrahman bin Sakhar. Dimulai ke kalimat Abu, itu kunyah ngarannya. Nah jadi ngatakan dok, bila tahu kunyah Nabi Khidir, lakap galar Nabi Khidir, ngaran asli Nabi Khidir, ngaran abah Nabi Khidir, insya Allah mata alal Islam, mati atas Islam. Jadi siapa kunyah Nabi Khidir? Abul Abbas. Siapa galar Nabi Khidir? Khadir atau Khidir. Ngaran sidin Balya, ngaran abah sidin Malkan. Nah gitu. Tahu? Ya sudah. Jadi saban musim haji sidin bahaji lawan Nabi Ilyas. Jadi berdapat di Makkah. Tamu di Makkah, dua nabi nih. Tamu di Makkah. Menuramun wali-wali bahari dasar nyaman berdapat Nabi Khidir tuh. Nang kaya Habib Abdurrahman bin Umar Al-Attas waktu sidin belajaran di sidin Nabi Khidir datang. Nabi Khidir murid bahembur turunan keluar menyasar Nabi Khidir. Dasa Nabi Khidir kan waktu majelis Nabi Khidir datang gitu, bahembur. Semuaan murid keluaran menyambut Nabi Khidir bersalaman. Kada betulang. Tertinggal seikong dengan seikong. Nah, tatap kada memisahi perguruan. Mau rutiakan. Nah, siapa? Syekh Ali bin Abdullah Baras. Sampai Nabi Khidirnya masuk, sudah tundung habis berarti bersalaman bertaan. Masuk bepandiran Nabi Khidir dan Nabi Umar nih. Umar nih pandiran. Pandiran. Si Ali Baras nih tetap aja bersalaman aja kada. Bersalaman kada, bepandir kada. Tetap fokus menyenangkan perguruan, membahagian perguruan. Akhirnya selesai Nabi Khidir selesai, boleh Nabi Khidir ini lah. Jadi Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, wahai Ali, ikam kenapa? Ada tahu oleh Nabi Khidir kenapa? Tahu ada nama bersalaman? Ada. Kenapa? Amun ulun bersalaman Nabi Khidir talapas awak pian. Talapas pian. Pandangan ulun karena pian guru ulun dapat ilmu dari sampian, maka di hati ulun lebih utama pian daripada Nabi Khidir. Itu murid nang sadik, murid nang bujur-bujur. Akhirnya kenapa? Ujar Imam Abdurrahman
ujar Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, wahai Ali, amun kaya itu ikam hati ikam lawan aku, amun kaya itu hati ikam lawan aku, maka kita kada akan terpisah dunia dan akhirat. Artinya apa? Bila ada orang yang berkirim Fatihah, kada akan kuterima, kada akan sampai ke wadahku bila kada menyertakan menyebut ngaran nikam bersamaku. Banyaknya murid Ali bin Abdullah Baras nih aja nang dia. Mati bila orang tuh bertawasul, tsummal Fatihah ila Sayyidina Imam Umar bin Abdurrahman Al-Attas wa Syekh Ali bin Abdullah Baras, pasti tak buat tawasul hendak membaca ratib atas kah, sesudah membaca ratib atas kah, atau orang mahadiyahi 2 haul nih ada tak buat Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas nang ini, pasti sesudahnya bukan anak sidin seperti Habib Hasan bin Umar Al-Attas, kada nang disebut pasti Syekh Ali bin Abdullah Baras, kada Habib pada orangnya. Karena nih hati ini bujur lawan paguruan. Bukan artinya merendahkan Nabi Khidir, kada. Bukan merendahkan Nabi Khidir, kada. Tapi memang itu adab seorang murid lawan gurunya. Seperti obat misalnya. Oh, ini sudah tahu nih. Cocok aku nih bila penyakitku nang kayak ini, obat ini cocok. Misalnya ini kita tahu penyakit kita sudah, nah apa? Penyakit kepala. Di antara penyakit kepala tuh obatnya banyak. Ada Budrek, ada Mixagrip, ada Saridon, ada Panadol, ada apa lagi? Paramik, asal jangan timika. Jadi banyak obat-obat nih toh. Tapi nang mana nang cocok, nah itulah nang paling hebat segen kita. Walaupun misalnya kita cocok Budrek, walaupun Paramik lebih larang kah, cak istilah gutu lebih makamnya lebih tinggi kah daripada nak ada nang ini. Tapi karena memang itu cocoknya segen batin kita, segen jiwa kita, itu aja lagi. Ya. Nang kada boleh itu cocok ke sini mahina nang lain. Oh, nang paling hebat Budrek, Mixagrip, kada harat. Oh yo, tuntut Mixagrip, dituntut Mixagrip, bayar denda kita. Habis tuntut orang mahina bang. Kenapa jangannya ini pencemaran nama baik ya lah. Seorang baik cocoknya lawan Budrek sudah. Cuci itu aja lagi, walaupun Budrek obat murah banyak aja, nah harat tak larang, tapi cucunya Budrek, ya Budrek tuh pang kita sudah. Nah artinya mencintai paguruan itu bagi seorang murid mesti, tapi kada boleh kalau kita cinta benar lawan guru maulah kita menghina guru lain, merendahkan guru lain, melecehkan guru lain, kada boleh. Ada boleh hukumnya itu ketulahan kita. Kita anggap guru kita itu yang terbaik, sagan diri kita. Nah, sagannya itu dibuat sagan. Karena nang pas, Bang. Seperti Syekh Ali bin Abdullah Baras, begitu dicintai, begitu dihormati sampai sekarang, sampai kiamat. Bila ada orang baca ratib atas, bila ada orang baca 2 haul 2 arwah kah, bila cagaran bertawasul kepada Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, pasti berbuat Syekh Ali bin Abdullah Baras. Nah, kan nah, siapa renyak membaca ratib atas? Nah, saben sore ini tuh, nang lain baku di kolam aja masih. Kasihan tukang baca ratib atas menyaurangan. Fa'innahu maka bahwasanya hina yanzilu ketika turun Nabi Isa, yakunu adalah Nabi Isa min hadhil ummati ittifaqa,
daripada ini umat dengan kesepakatan ulama. Ma'abaqaihi beserta kekalnya Nabi Isa ala nubuwatihi atas kenabian sidin. Bal dhahaba jam'un minal ulama, bahkan berpendapat sebahagian daripada ulama, bahkan berpendapat jam'un oleh sekelompok minal ulama daripada ulama ila annahu kepada bahwasanya Nabi Isa sahabiyun, makam sidin sahabat juga, di samping seorang nabi sidin juga seorang sahabat. Lijtimaihi karena berhimpun Nabi Isa bin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam dengan Nabi kita, wa huwa Nabi Isa hayyun sidin hidup, mukminan bih beriman lawan Nabi, wa musaddiqa membenarkan dengan Nabi. Apabila waktu Isra Mi'raj, waktu Isra Mi'raj Nabi kita berdapat lawan Nabi Isa di langit sana, di langit kedua. Langit kedua Nabi Isa, langit pertama Nabi Adam, langit kedua Nabi Isa lawan Nabi Yahya. Nah, itu. Jadi Nabi Isa itu sahabat makamnya juga, di samping sidin seorang nabi, sidin seorang sahabat Nabi, karena berdapat lawan Nabi masih hidup dan melihat Nabi, beriman lawan Nabi, percaya membenarkan lawan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi untung benar kita inilah, untung benar kita jadi umat Rasulullah. Dan sampai-sampai sekelas Nabi Isa aja himung, gembira, bahagia dijadikan Allah, dipilih Allah bagian daripada umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita kada pernah minta ya Allah jadikan ulun umat Rasulullah, kada pernah. Tapi Allah memberi kita. Kita ada pernah minta ya Allah jadikan ulun Islam, jadikan ulun orang beriman, kada pernah. Tapi Allah memberi kita. Nah, jadi ini pertanda Allah Ta'ala itu sayang lawan kita, cinta lawan kita. Itu kita pikirkan. Nah, kita syukuri bahwa kita ini menjadi bagian daripada umat Rasulullah. Nah, kayak apa cara mensyukurinya? Salah satunya dengan mencintai Rasulullah di atas siapapun dan apapun. Karena itu tolak ukur keimanan kita tuh. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaih min nafsih wa waladih wan nasi ajmain. Kada sempurna iman seseorang kalian sehingga aku lebih dia cintai daripada dirinya sendiri, daripada anaknya, keluarganya, manusia berataan, siapapun kada boleh kita cintai melebihi Rasulullah, walaupun diri kita seorang. Jadi ini nang maulah guru kita tuh nah sidin menekankan sekira Nabi itu diagungkan itu, dimuliakan itu melebihi siapapun. Walaupun kita misalnya mengadakan haulan seorang wali, alasan kita segen Nabi juga karena si wali itu mengandung sir Nabi. Amun orang alim nang tahu kedudukannya, aman aja hatinya, karena pandangan batin itu ada hijab dasar rahasia Nabi nang ada dalam si alim tadi, lalu inya mencintai si alim tadi. Itu orang nang alim bisa aja selamat, tapi orang awam nih kawalah inya memandang itu tuh mencintai si alim tuh hakik mencintai Rasulullah, bisa kada kawa masih saka. Coba pangamun bujur-bujur Rasulullah lebih dicintai daripada siapapun. Nah sekarang ketika kita misalnya mengadakan haul wali si anu, begitu mudahnya kita duit nah segan haul ini, nah aku segan res area ini, begitu mudahnya itu.
Tapi begitu sagan maulid Nabi, kenapa barat? Kenapa barat? Nah itu toh. Bujurlah, kita tuh lebih mencintai Rasulullah dari siapapun dan apapun itu. Nah ini nang mati guru nitu sidin sampai kita pahami itulah. Amun kehendak kita pak acara maulid nang ini bu akhir maulid lawan malam kehendak kita, tapi nangaran kita besarah lawan sidin dan apapun suruhan sidin kita gawi, ternyata apa 90 derajat berbeda lawan kehendak kita. Napa nang ingin disuruh sidin? Awal maulid 8 Rabiul Awal minggu kedua hidup kena minggu dudi kena hidup dah seminggu hanyar kayak apa kita persiapan nih. Nah di sini nang tampil kena pecinta Rasulullah nang bujur toh. Nah, dan acaranya mesti siang kada malam. Disinilah tampilnya pecinta Rasulullah nih kena nang relawan sejati nenek nang bujur-bujur cinta Nabi. Kada sedikit tenaga kita perlu kita nenek nang menyiapkan menyiapkan apa tuh tinda-tinda pokoknya 2 kali lipat kena lapahnya pada nang malam. Tapi ini bukan untuk siapa sagan Rasulullah Bang nenek. Kalau nang untuk dudi untuk nang kalau seandainya dalam bayangan kita nih akhir maulid kena dana tuh mungkin cepat tak kumpul walaupun perlahan. Dana tuh tak kumpul walaupun perlahan. Dan kata pilapah juga kalau malam ternyata oleh guru di anak sidin awal siang pulang. Jadi dana seadanya nang masuk sumbangan sukarelawan nang ada. Syukur jurah akan menyumbang seadanya. Nah, seadanya, sisanya pada majelis menyandangnya. Nah, apakah? Maka mesti ibarat nang sapi itu ada kurang pada 6 sudah. Anda kawa, saya kira santri belemak juga makan daging. Ya, ya apakah? Mun kau disandakan santri ini mana cari penggenalnya awak sandakan. Nah, ada aja jalannya banyak pecinta Rasulullah yang masih belum menimbul lagi. Belum mengaluar lagi nya. Ujian hebat ujian guru nih lawan murid bagi nang ada tahan murid belum lagi yang mau kisah-kisah bahari kamu ya apa aku diuji sidin nih mau nikah kira-kira ada sanggup hanya dimemai sedikit sudah ampe paribasanya tuh penyarikan gurunya ujar. Nah hendak hilang aja lawan sidin doh bahari doh ada di anu sidin tapi masih berat ujian bahari masih tuan guru bahari ada harus disasah lawan parang iyalah singa aja wah disarang orang buka santrinya isok datang pulang 3 hari singa datang selesai orang pulang buka pulang sampai 3 kali ayo ujian orang bahari gitu soalnya jadi singa juga si tuan guru tuh aja jadi tuan guru nang seperti singa bagi penjajah Belanda waktu itu hendak hilang lawan sidin sebulan ada bepadah ke sini ada bepadah sini ada dari respon guru anu hilang tuh wah ini sidin lagi ini kada hendak hilang guru kada anu sudah nang hantak sudah aja lawan guru hantak ya apa santri tapi santri nang jauh pang itu
Han, namun aku hendak bilon guru tuh bukan nang sehari 2 hari, bepada ada habar sebulan 2 bulan sampai setahunan. Ada kau mah ilangi sidin tuh karena nang isu-isu macam-macam itu, nah sama ini diuji sidin aku nih. Tapi aku yakin guruku ridha lawan aku, cinta lawan aku, sayang. Ada bapak aku, ada mah itirat, kada napa, guruku sarik kada mau minum aku, kada kok mau uji aku nara. Bepada lawan minantu sidin kau kama ilangi, ada di respon, bepada orang ada di respon, ada di wah ini napa sidin doroh. Mau nikam sanggup lah, hanya dia no, hanya dicilingi sedikit meraju ampi. Al-Fatihah. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة فيا